Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuhu. M baadiŋolu, ka ali kontoŋ ka bondi Kibaaru Network, ŋa ali bisimilla, moo miŋ too niŋ kontoŋ kendoo, walla ali baadiŋ Pa Mani. Ŋa kibaaroo tomboŋ ka bondi Lamin Kan bulu. Lamin, ate le be diyaamu kaŋ ŋa yitandiroo ke ko saayiŋ tembe Central Bank a maaɲaa, walla alihaaloo maŋ tara ke kuuriŋ. Kuwolu munnu ye a loŋ ko wolu le be ke kaŋ jee, tiɲaaroo muŋ ye a loŋ ko wo le keta jee, i tiɲaata ɲaamiŋ na, a be diyaamu kaŋ ate Lamin Kan. A ye a yitandi ko Barrow la mansakundaa, i maŋ taa niŋ siloo la, walla i be ka kuwolu ke a ɲanta ka ke ɲaamiŋ na, i ka depansoolu ke le munnu maŋ ɲaŋ na ka ke, anduŋ i ka i ke ɲaamiŋ na wolu niŋ siloo maŋ taa. A be diyaamu kaŋ ate Lamin Kan. A ye miŋ saata wo to, ali be wo fanaŋ bee moyi la le. A la diyaamoo koolaa, alifaa doo fanaŋ diyaamuta, wo ye a la frustrationoo yitandi. A ye a yitandi ko Adama Barrow, a ye bankoo diŋolu, a ye i jamfaa le, a ye a faŋo jamfaa, a koo dii Ala la, subhanahu wa ta'ala. Anduŋ a ye yitandiroo ke ko ɲiŋ mu moolu ti muŋ ye a loŋ ko bankoo diŋolu ɲanta i koo dii la a la baake. A ye miŋ bee saata wo kono, ali be wo fanaŋ bee moyi la le. M be duŋ na wo kacaa kono ka ali lamoyi. Kumoolu munnu ye a loŋ wolu le fota jee, ka ali tentu, ka ali jayi, ka ali nimbaara, ali niŋ ali baadiŋ Mani, Pa Mani, ali abaraka baake ali la lamoyi kuu ɲiimaa la. Assalamu alaikum, Lamin Kan Fans Club moolu. M be ali bee kontoŋ na, m be ali tentu la, m be ali jayi la. Kay m be diyaamu la ali nooma, Brother Isa. I la update was very good today. M be wo le lamoyi kaŋ saayiŋ teŋ. Aniŋ ŋa Brother Yankuba Damfa fanaŋ na diyaamu kaŋo le lamoyi, i be diyaamu kaŋ miŋ keta niŋ ko President Barrow la fo maajuuma loŋ baŋ, maajuuma real estate o. Minnu ye a loŋ ko i ka luwaasi kolekoo le ke, ka luwaasi buŋo niŋ kodoo ka a kafu ɲoo ma koridaa tiyolu ye, minnu kera i la koridaalu karafa aniŋ maajuuma ma. Ka a moyi ko i ye wolu le daa kafu, a kummaayaata baake. Bari janniŋ m be duŋ na wo kono, n ka ye m be n na Central Bank o bii de, n na Central Bank meŋ be aniŋ Gambia, Banjul saatewo kono, jaakaloo be jee de, buwaa niŋ a la moolu be jaakaliriŋ baake. Jiyo ka duŋ ne bii fo Central Bank o kono, jiyo, samaa jiyo le ka duŋ aniŋ n na Central Bank o ɲiŋ faŋ kono. Ŋa a moyi, palanteeroolu dulaa doolu teeta le, so jiyo meŋ niŋ semboo ka naa, jiyo faŋo ka seŋ aniŋ Central Bank o kono le. Aniŋ buwaa be jaakaliriŋ baake, buwaa be jaakaliriŋ baake. Niŋ i ko bank muumeo meŋ bii, i ka meŋ kumandi Central Bank, jiyo ka seŋ wo le kono. Wo jaakaloo warata de. Buwaa niŋ a la moolu be jaakaloo kono de. Aduŋ a maŋ daŋ wo la de. Buwaa be jaakaliriŋ koteke, ŋa a moyi liftalu mennu fanaŋ ka moolu selendi. Wo liftalu fanaŋ bii, kiliŋ doroŋ ne be taama kaŋ, bari wo kiliŋo fanaŋ niŋ i ye wo press bii, i si bo Banjul i ye taa Serekunda. Janniŋ a be dankuŋ ne la ka naa ka fo ko ite be daameŋ to. Liftalu bee be balandiŋ. Buwaa, n ka buwaa be jaakaloo kono de. Ŋa a moyi bii Central Bank dookuulaalu bii i be desoo. Niŋ i be desoo juubee, i si a fo ko moto siŋo. I be desoo be bambandiŋ ne, because mennu be ka dookuwo ke fo five floor ɲiŋ to, last floor ɲiŋ to, a bee ka taama siŋo ne la kabiriŋ duuma fo santo. So bii, Central Bank nkoolu mennu be dookuwo ke kaŋ Central Bank, a maŋ jari itelu ye taa aniŋ fitness center le to. Ŋa a miira fitness center baa le be itelu buloo kono, bari a seloo ɲiŋ niŋ jiyo damma, wo mu dookuwo le ti, wallahi. Bari buwaa be jaakaloo kono de, buwaa be jaakaloo kono Central Bank. Central Bank jee, a be duuriŋ jee de, bari niŋ m be kuu jamaalu le fanaŋ kisikisi kaŋ jee duuma la. Mennu keta kabiriŋ dookuulaalu faŋolu la, i la loansoolu. I ka loansoolu mennu dii, comme ko i ka koridaalu saŋ aniŋ fonkoolu, ŋa a moyi kuu jamaa le be looriŋ jee baake. Kuu jamaa le be looriŋ jee baake. Yoo, aniŋ niŋ m be n na kisikisiroo fanaŋ kono, m be a je kaŋ fanaŋ kabiriŋ buwaa naata naŋ, ka naa siiyaa niŋ wo palaasoo ɲiŋ foloo foloo to, mennu be dookuwo la jee, promotionoo maŋ soto. Central Bank dookuulaalu de maŋ tara kontaaniriŋ de. Buwaa kabiriŋ ate naata, Central Bank nkoolu mennu be dookuwo ke kaŋ Central Bank de maŋ tara kontaaniriŋ de. A bee niŋ niikuyaa, a bee be kamfaariŋ. Aduŋ, kewo ɲiŋ fanaŋ be wo ɲaa le, ŋa a moyi, buwaa faŋo daali a be jaakaloo le kono, a be jaakaloo kono de, a be jaakaloo kono de. Bari meŋ kummaayaata doroŋ, dookuwo de si ɲande i ye wo loŋ. Haa, ka i la dookuwo loŋ, aniŋ ka i dandulaa loŋ, aniŋ ka a loŋ ko, m be siiriŋ Gambia diŋolu la naafuloo le kunna de, m be wo le mara kaŋ, aduŋ m be wo le protect kaŋ. A kummaayaata le de, m be bankoo la naafuloo, m be wo le protect kaŋ, m maŋ tara protect kaŋ Barrow ye, m maŋ tara protect kaŋ aniŋ Lamin Kan ye, m maŋ tara protect kaŋ aniŋ moo kote ye. A kummaayaata de. Niŋ i ye kuu kendoo ke de, i jiita jee, moo bee si i tentu, i ye i jayi. Bari janniŋ moolu foloo foloo be i tentu la, be i jayi la, i ka a loŋ ne ko n dookuu ɲoolu la hakkoo mu muŋ ne ti. N dookuu ɲoolu la hakkoo, niŋ n maŋ wo dii i la, jamaa le be i tentu la, i ye i jayi. Bari m bee niŋ i dunta Central Bank-oo kono, a bee ɲaa be kuyaariŋ, a bee ɲaa be kuyaariŋ, a bee daa be sabaariŋ. Siŋo ni wo le be, siŋo ni i fasoo le be jaariŋ ko fo n ko moto siŋo. Bari m bii, moo, a to duŋ lifta wo n to to, lifta buka soto noo, lifta kiliŋ ne be taama kaŋ. Wo lifta kiliŋo duŋ, niŋ i ye wo press, niŋ i ye button-o press, niŋ ite be duuma le, janniŋ wo be futa la ite ma, i si taa Serekunda i ye muru naŋ. I ye naa muru naŋ Banjul nuŋ, lifta be balandiŋ. Wallahi. Bari samaa jiyo de, saayiŋ de wo ka duŋ jee le de. Jiyo wo ka duŋ jee le. Labaŋo saayiŋ, m maŋ a loŋ, i la dookuulaa, fo i ye dookuulaa doo le faŋo taa baŋ, fo i ye i la dookuulaa kiliŋo ɲiŋ loŋ baŋ. Bari wolu le kara jee fita. Ɲiŋ fly-soolu, m ko ɲiŋ samaa fanaŋ be ke la fonkoolu ɲiŋ mennu ka duŋ aniŋ moolu kaŋ. Ɲiŋ samaa kono teŋ, mennu ye a loŋ ko tiyo be i la a to duŋ, wolu bee le ka duŋ aniŋ bii banki ɲiŋ kono. Buwa de, Buwa be jaakaloo kono de, Buwa be jaakaloo kono de. A be jaakaloo kono de. Bari a la dookuulaalu fanaŋ maŋ tara kontaaniriŋ de. Bari dookuulaalu fanaŋ be ɲanta hakkoo meŋ soto la. Ŋa a miira de, diyaamoo be jee de. Ali ŋa jee fanaŋ koroosi baake de. Bari nak ntelu daal, n dunta jee le saayiŋ m be jee kisikisi kaŋ ne fanaŋ. M be a juubee kaŋ ne fanaŋ ko muŋ jaakali le be wo moolu konna, aniŋ muŋ ne be keeriŋ wo dulaa ɲiŋ to. Muŋ ne ye a ke na samaa ka duŋ wo dulaa ɲiŋ to? Muŋ ne ye a ke na niŋ jiyo keta jee bee ka ke samaa ti? Konoto bee, jiyo ka duŋ konoto bee de. N lafita wo fanaŋ bee kisikisi la, n na kisikisi bundaa le maŋ paree doroŋ, ko ɲiŋ mu headline-o le ti. Ka a yitandi ko Buwa de, a maŋ tara kontaaniriŋ baake. Yoo, a la dookuulaalu duŋ fanaŋ, wolu fanaŋ maŋ tara kontaaniriŋ ate fanaŋ na kuwolu la baake. Bari hakkoolu ɲinnu, ɲantoolu ɲinnu, wolu jamaa le diita dookuulaalu la. Bari silaŋ fo i ka a soto baŋ, fo i muka a soto, m be wo le kisikisi kaŋ. Bari dookuulaalu la kontaanibaliyaa de, ŋa wo je i ɲaato le. Aduŋ niŋ i fanaŋ be diyaamu la le, duuma, ŋa i loŋ i be muŋ bataa le kono. M be wo fanaŋ kono le de. M be wo fanaŋ ke la de rada. Yoo, bari Buwa de, kabiriŋ a naata jee de, dookuulaalu wolu maŋ promotion-o soto. Promotion-o maŋ ke de. Salary-lu fanaŋ maŋ kafu. Salary-lu maŋ kafu. So, comme ko niŋ i be dookuwo la, i ye hakkoo meŋ soto, comme ko i si koridaa saŋ noo i ye, ka i maakoyi, ka i donto ka koridaa saŋ i ye, ka i donto ka koridaa ɲiŋ lease, ka i donto ka a boŋo loo jee, wolu fanaŋ jamaa le be looriŋ bii, wolu maŋ tara taa kaŋ. Central Bank-nkoolu be kumboo kaŋ de, i be kumboo kaŋ ne de. I ye a loŋ niŋ moo be dookuwo ke kaŋ Central Bank, i si ɲaa bo, i si a fo a buloo le be kodoo kono. Bari wolu le be kumboo kaŋ bii, wolu le niyo be toorariŋ bii, wolu le be kamfaariŋ bii, muŋ ne be keeriŋ? Buwa faŋo, ate faŋo fanaŋ maŋ tara kontaaniriŋ. Bari n na kamera ye a muta wo la, a be miniŋ miniŋ kaŋ bundaa daa la, m maŋ a loŋ fo karoolu loŋ baŋ. Karoolu le ɲanta wutu la baŋ, fo muŋ le ɲanta ke la baŋ, a be kamfaariŋ wo kuwo la, a be diyaamu kaŋ, bari a be kamfaariŋ baake wo luŋ. Yoo, bari m be a bee naatindi la naŋ de, saayiŋ de n si a fo n na kisikisiroo dundaa niŋ saayiŋ Central Bank of the Gambia. We will bring you more information very soon. Bari niŋ i la dookuulaalu fanaŋ, doolu fanaŋ jamaa le be kacaa la. Ŋa a kata le ŋa dookuulaalu fanaŋ jamaa le la telephone number-lu taa. Mennu ye a loŋ ko niŋ i be kacaa la kulloo kono, Buwa te bo la a kalama, mansakundaa te bo la a kalama, i la hakkoo mu muŋ ne ti. Aniŋ muŋ challenges le be wo dulaa ɲiŋ to. N lafita wo bee loŋ na. Bari samaa jiyo de, wo ka duŋ jee saayiŋ baake le, jee ka faa le pum, pum. Ala baraka baake. Musoo, Adama Barrow, Ala ye i bo wo to le, kiilaa ye i bo wo to, a ye bo Ala to, a ye bo kiilaa to, sallallahu alaihi wasallam, a ye bo moo kendoolu to, moo kendoolu ye bo a to. A be nimisa la duniyaa, alikiyaama taa siyaa wo ti. Feŋ si laa Adama kaŋ, a te ke la Ibuliisa la alikiyaama loo luŋ siniŋ. Wallahi, ɲoo baayita wo to, Ala Taala mu mansa fula le ti. Kaatu Adama ye Ala le jamfaa, a ye kiilaa jamfaa, a ye Gambiya moo diŋ kendoolu bee jamfaa. A ye a faŋo jamfaa. Bari Ala de, Ala mu mansa miŋ ti, ate le ye hadamadiŋo daa yeloo niŋ kuloo niŋ fasoo ti. A buka koronto, a maŋ ke koronto mansa ti. Wallahi, a ye moo foloolu naati le, minnu ye sanji 1000 baluu ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ, wolu faata. Sako ntelu minnu te tambi la sanji 60 la, walla niŋ a siyaata sanji 70, sanji 80, n si sayi. Luŋ taŋ naalaa wo siŋaa, naalaa be sayi la a ye a la siŋaa. Luŋ taŋ si mee wo mee siŋaa, fo a ye a faa be sayi la a ye a siŋaa. Wallahi billahi tallahi. Hadamadiŋo, i meeta ɲiŋ duniyaa kono, ɲaa wo ɲaa ko meeta mane, luŋ be sii la i be a fo la a faata le, n ka bo naŋ a baadee la, n ka taa a baadee le. Adama buka i miira wo la, bari i ye a loŋ ate Alkuraanoo a maŋ a karaŋ. Haa, ate ye miŋ soto Alkuraanoo, tubaabu karaŋo kono domandiŋ, wo le siyaata a ye miŋ soto Alkuraanoo kono. Bayiri ntelu le wuluuta ɲoo kaŋ, kuluuta ɲoo kaŋ, ŋa ɲoo daajikoo loŋ ne, ŋa ɲoo wuluuɲaa loŋ ne. M bee mu fukaari diŋo le ti, Ala Taala mansoo duŋ ye hadamadiŋo daa fukaariyaa le kamma. M bemba Adama niŋ feŋ maŋ jii ɲiŋ banku kuloo kaŋ. Kiilaa sallallahu alayhi wa sallam the same thing. A maŋ feŋ soto ɲiŋ banku kuloo kaŋ, a maŋ feŋ tara ɲiŋ banku kuloo kaŋ. Bayiri i ko diŋo ka wuluulaa le keetaa. Kiilaa duŋ maŋ Abdullahi keetaa, a maŋ a baamaa keetaa. Kiilaa mu baji kiliŋo le ti, kotoo t'a la, dokoo t'a la, a maŋ a tara a ɲaato, a maŋ a tu a kooma. Ndeysaan. Niŋ hadamadiŋo ye i miira, i ko ite la naafulu sotoo le mu i la diŋ kendeyaa ti. Wallahi, woto niŋ i ko i be taa la wo ɲaa, woto i ye a la faamu jamaa le mu diŋ kuruŋo ti de. Bayiri kiilaa sallallahu alayhi wa sallam, a maŋ feŋ tara Abdullahi bulu. Abdullahi be faa la waatoo miŋ na, hani dinaaroo dalasi 10, a maŋ a tu kiilaa ye a la accountoo kono. Moo miŋ maŋ karaŋ, a maŋ Ala loŋ, a maŋ kiilaa loŋ, wo le ka farati a faŋ ye duniyaa feŋo la. Duniyaa feŋo maŋ ke feŋ ne ti, i ye a tara jaŋ ne, i be a tu la jaŋ ne. A sotota bankoo wo le kono, ite duŋ niŋ wo feŋo bee bota wo bankoo le kono. Hadamadiŋo mu bankoo le ti. Ala naata a la daari fuloo, daari fuloolu mu loo, a naata maniyoo ke hadamadiŋo ti. Fo wo le keta daari fulanjaŋo ti. Bari ɲiŋ taa, m bemba Adama dadaa bankoo le ti. A bota jee, a naata miŋ bondi a bala, wo le mu ɲiŋ doŋ ti. Ndeysaan, Allahu akbar. Hadamadiŋo ɲanta i miira la baake, Adama Barrow miira te a la kuu si, Adama ate ye a miira, Gambia, a niŋ Sarakuleelu ye businessoo miŋ soto ɲoo teema korona kuwo to, a ye n na Gambia bankoo ke wo le ɲaama. Ate ye a miira a be Sarakuleelu la businessoo le la. Wo le naa Gambia bankoo kaŋ, Adama maŋ dookuu ke jee, ɲaa maŋ ke bululoo le ti. Wo bululoo duŋ a maŋ a ke mansa ye. Banku diŋolu ye, a ye a ke a faŋo le ye. Adama etaasoo muŋ be loo a faŋ ye, a maŋ wo loo Gambia banku diŋolu ye. Adama bula miŋ na, Adama maŋ wo ke, Adama ye a faŋ bula miŋ na fanaŋ, a maŋ naa wo ke. A ye miŋ fo moolu ye, aniŋ a naata a be miŋ ke kaŋ moolu ye, a be miŋ ke kaŋ, wolu maŋ ke kiliŋ ti. Billahi, niŋ Ala Taala mansoo ye Adama tu jee, woto ŋa a miira alikiyaama m bee be loo la Ala ɲaatiloo la, ŋa a fo a ye le ko, ŋa a fo a ye i la daafeŋo bee bula. Kaatu Adama sindita daliiloo miŋ kaŋ, aniŋ Adama be siiriŋ daliiloo miŋ kaŋ, aniŋ Adama be daliiloo miŋ baara kaŋ, wallahi billahi, niŋ Ala Taala maŋ a duŋ ɲoo to, fo a ka a bondi ɲoo to le. Ŋa wo le yamfa la Adama niŋ a la mansakundaa ye, duniyaa aniŋ alikiyaama. I ye banku diŋolu toora, Ala Taala ye a tooroo bondi i bala, duniyaa aniŋ alikiyaama, Ala niŋ bii jumoo hurumoo to. Niŋ i ye i miira Sidi Njaay la, Sidi Njaay mu Adama Barrow, n ko Adama, Ala Taala te Adama tu la jee, duniyaa niŋ alikiyaama. Bari Ala mu mansa le ti, ate le ye hadamadiŋo daa maniyoo niŋ yeloo niŋ kuloo niŋ fasoo ti. A buka koronto a la joŋ koto, koronto te a niŋ a la daafeŋolu teema. Kaatu Ala Taala mansoo, joŋo le ka a la sanjiyo konti, bari a la sanji konti te Ala yaa. Joŋo le ka a la tiloo konti, tili konti te Ala Taala mansoo bulu. Joŋo le ka a la luŋ konti, luŋ te Ala Taala mansoo la luŋ kontoo kono. Bayiri ate luŋ bee be kaaɲandi a ye le ko ɲiŋ a maŋ a ke foloo, sako a ye miŋ ke. Wo le na Ala ko ate maŋ ke koronto mansa ti. A ko batu mansa le mu a ti, loŋ mansa te a ti. Soori mansa le mu a ti. A ka juloo le joo, a buka juloo duŋ. So, hadamadiŋolu moolu minnu ka farati ɲiŋ naafuloo la. Naafulu tiibaalu minnu tambita kuluŋ tiloo, kuluŋ koo tiloo niŋ kuluŋ tiloo la, wolu le. Hani i maŋ karaŋ, i tuloo ka a moyi, Alkuraani karannaalu ka a fo, Annabillahi Suleymaani, a be taa la le sanji 40. Aniŋ Ala Taala mansoo be kontiboo la, a la mansayaa maraloo la. Wo le na i ko ate le be labaŋ na, according to wuluulaalu niŋ karamoo kewolu ka miŋ fo. Hakkilanteŋ, ate ye duniyaa mara mansayaa soto le, a maŋ ke Ala la mara mansayaa ti. Annabillahi Suleymaani, hani menemenoo ɲaa kumata, a ka a la diyaamoo moyi. So, wo la wo maraloo kamma, sanji 40, you know, wo niŋ Ala Taala mansoo be ɲoo ɲininkaa la kontiboo la, i la marafeŋolu mara ɲaa la. Nte niŋ ite jumaa loŋ duniyaa niŋ alikiyaama mara mansoo ti? Ala Taala be mansoo bee ɲininkaa la wo le la alikiyaama looluŋ siniŋ foloo. Adama, moolu minnu ye Ala sooki, ye kiilaa sooki, banku diŋolu sooki, Adama faŋo naata lafaa, a ye wolu le ke ate faŋo bala. A faŋo ye Ala sooki, a ye kiilaa sooki, a ye banku diŋolu sooki. Wo sookirilaa, sookirilaalu, sookirilaa, sookirilaalu, Adama ye wolu le kafu ɲoo ma, a ye i ke a la compagnie ti. A ko wo le mu ate deemaa la ti. Wallahi, billahi, tallahi. Niŋ i ye a je Ala Taala ko n kana a fo ɲoo ye kaafiroo walla jahannama diŋo, i si a fo noo moo ye ite mu kaafiroo le ti, bari hani wo faŋo, kiilaa nene buka a fo moo ye ite mu kaafiroo le ti walla ite mu jahannama diŋo le ti. Kaatu Ala ye a bee le yitandi ate la. Kiilaariyaa moolu minnu bee naata, Ala maŋ a yitandi wolu la, a maŋ a bee fo wolu ye. Bari a ye a bee yitandi ate kiilaa le la, a ye a bee fo ate kiilaa le ye. Wo le na ate le ke foloo niŋ labaŋo. Ala le mu mansoo ti miŋ ye hadamadiŋo daa, a ka kuu folondi miŋ labanta, a ka fuu labandi miŋ foloota. Ɲiŋ mansa ne ye wo noo. Wo le mu a ko ate le mu kuu bee noolaa mansoo ti, kuu bee lonnaa mansoo. Forobali kuu la Jul Jalali wal Ikram. Wala hawla, feere te joŋo la, wala quwwata, semboo te joŋo la, illa billahi, fo ate Ala Taala mansoo. Adama ye Ala sooki diŋolu le kafu ɲoo ma, a naata faŋo keta wo Ala sooki diŋo ti, i keta banku moo kendoolu sookilaa ti. Adama ye bankoo marandi. Adama te a la nimisoo loŋ na, fo niŋ a bota ɲiŋ mansakundaa siiraŋo kaŋ. Adama te a la nimisoo loŋ na, fo niŋ saayaa kunaŋ kunaŋo siita a ma. Ala Taala ye a bula a la kaburoo dinkoo kono. Mansa Tallaa be a ɲininkaa la, ite ye i la marafeŋolu mara ɲaadii le. Bari Ala ko, kiilaa ko, marilaa wo marilaa, ɲininkaaroo le be i niŋ i la marafeŋolu teema alikiyaama luuloo sini. Ala faŋo be a faŋ ɲininkaa la daameŋ, sako ntelu jondiŋolu. Wallahi billahi, Ala Taala mansoo mu yaafandaa, a la mansayaa be a faŋo le bulu. Alikiyaama luuloo sini, niŋ beŋo keta, a be a faŋ ɲininkaa la foloo, a be a faŋ ɲininkaa la, a be a faŋ jaabi la. Niŋ a pareeta, a bi naa kiilaa kumandi la, a be a ɲininkaa la. A be a la daafeŋo bee ɲininkaa la. Ndeysaan, la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Kono ɲiŋ maŋ karaŋ, wo le ye ko lombaloo mu finkintewolu le ti. Bari hadamadiŋolu buka ɲiŋ bee loŋ. Ala faŋo mu mansoo muŋ ti, a mu yaafandaa. Alikiyaama luuloo sini, janniŋ kumalaalu be kuma la, Ala faŋo le foloo be kuma la, a ye a la kuma faŋ, a ye a faŋ ɲininkaa. A ye moolu ɲininkaa ate la. Moolu ye a fo a ye. A faŋo ye naa a faŋ fo. Wo koolaa a ye naa moolu ɲininkaa, moolu ye i faŋ fo. Kaatu a be loo la moo bee ɲaatiliŋo la le. A ye a la mansayaa jayi. Ka a ɲininkaa duniyaa mara mansoo bee la, aniŋ duniyaa daafeŋo bee la. Nte niŋ atelu jumaa le mu mansa ti? Ndeysaan, wolu be koyi la le. Haa, wolu be koyi la le. Bari Adama, a ye a loŋ ne a tawuta le. Wala na Adama la boyoo karte fayoo to, walla Adama, moolu ye Adama jindi. Billahi wallahi, ɲiŋ moo wo moo jamfata Adama Barrow ma, moolu te yamfa la ite niŋ Adama Barrow niŋ a la mansakundaa bee ma, duniyaa niŋ alikiyaama. Miira, moolu ye Adama bo, moolu bota mariloo miŋ kono. Yaya Jammeh, moolu maŋ a komo. Banku diŋolu ye Yaya Jammeh kanu le Ala niŋ kiilaa kaŋ ko mansa kendoo le mu a ti, miŋ ye bankoo londi tiliŋ sobeyaa kaŋ. Koŋ dimbaa le mu a ti, a faŋo le ka a diŋolu timba, a buka soŋ moo ye a diŋo timba. Yaya Jammeh mu wo ɲaa le ti. Yaya Jammeh mu koŋ dimbaa le ti. A faŋo si a diŋo timba, a ye a fayi a koo to, bari a te soŋ na moo ye a timba, sako i si a fayi i kooma. Yaya keta wo mansa siifaa le ti. Wallahi billahi, niŋ a tara ko Yaya Jammeh noomalankoolu, i maŋ ke moo faalaa ti, ka banku diŋ kendoolu yeemandi ka i faa. Fo Yaya Jammeh la fatiyaa daa fo kumoo niŋ ka moolu soroŋ teŋ, teŋ, teŋ. Yaya faŋo ye meŋ fo, a si sii fo sanji 1000 a be Gambia bankoo kaŋ. Kaatu Mandinkoolu ko kamasoto la dooyaa buka a bali sunkaŋo la. Yaya ye Gambia bankoo régler-ndi le, ɲiŋ moo faa niŋ ɲiŋ moo suuɲaa, Yaya faŋo le si moo suuɲaa ye i faa, bari a te soŋ na moo ye i suuɲaa, sako moo si i faa. Aduŋ baluwo keta ɲaa wo ɲaa ɲaama, Yaya Jammeh la mariloo kono, hadamadiŋo maŋ timma hani Ala yaa. Niŋ samaa boyita, moolu si a fo jiyo faamata ke la. Niŋ jiyo naata, moolu si a fo Ala ye ko jiyo kaaɲanta silaŋ. A be n tiɲaa la. Niŋ a maŋ naa, a ye n tiɲaa, niŋ a naata, a ye n tiɲaa. Wo le na Ala Taala mansoo ko a dammaa ne si tara noo a la mansayaa palaasoo to. Niŋ jaa keta, moolu kumboota ko samaa. Niŋ samaa keta tili kiliŋ fulanjaŋ, walla hani 24 hours, moolu ko a kaaɲanta le. Wo le na a ko ate le si sii noo a la mansa silaŋo kaŋ. Haa, atelu dammaa si joŋo siindi noo. N ɲaa ka a be ke la joŋ niŋ joŋ ne teema. N be n bo la ɲoo to le, ŋa ɲoo faa, ŋa ɲoo ke ɲaa doo ɲaama. So i ye a je le. Adama ye kuwo meŋ ke Gambia diŋolu la, ndeysaan, a be muŋ ke kaŋ Gambia diŋolu la, Adama, Ala Taala ye a bondi a fanaŋ niŋ a la dimbaa, a niŋ a la moolu bala duniyaa niŋ alikiyaama. Kaatu moolu ye Yaya bondi daliiloo meŋ kaŋ, wo le wandi diŋ jamaa le kaloo filita. Moo jamaa le faata, i lanjurita. Amma Yaya faŋo le ka moolu kii baŋ, fo moolu le faŋo fe i faŋ kii baŋ? Allahu alamu, Ala Taala le ye wo bee loŋ. Aniŋ Yaya Jammeh faŋo, aniŋ a kuukeelaalu, a kuukeɲoolu. So wo daliiloo le kamma, moo kende jamaa foota i diŋolu niŋ i baama, i faalu niŋ i naalu la, i diŋolu la, i bariŋ niŋ i barindiŋolu la. Wo kamma le moolu ye Yaya bondi. Bari a maŋ ke ko a la bankoo la mara la ɲaa, wo le ye moolu kamfaa, walla moolu le a la joolaayaa le ye moolu bondi a to. Hani ka wandi diŋo muta keteyaa, wandi diŋolu faa. Ko bo Honorable Boni Umar Bunjen Dabo ka muŋ fo. I ye ite ɲiŋ doŋ baa faa, ite niŋ i baa be bori la. I ye ɲiŋ doŋ diŋo faa, ite niŋ i diŋo be bori la. I ye ɲiŋ faa faa, ite niŋ i faa be bori la. N ko, so, ɲiŋ kuu miŋ be wo ɲaama, moolu ye Adama Barrow sindi wo le daliiloo kaŋ, puru ate ye naa banku diŋolu ɲaa sumuyaa. Ɲiŋ moo faa ɲoo buutee soroŋ ɲoo sindi dulaa kiliŋo muŋ be ke kaŋ, wo ye bo bankoo kaŋ, banku diŋo bee ke naa kiliŋ faa kiliŋ ti. Ko den na feŋ mu tela feŋ ne ti. Baaba la naafuloo mu diŋo bee le taa ti. Dinkee dimuso. Hani niŋ kaaɲanta a maŋ ke tekki ti, bari den na feŋ mu tela feŋ ne ti. Adama Barrow naata naa, moolu ye Yaya bondi wo daliiloo le kaŋ. Adama ye naa Ala niŋ kiilaa muta, wo kuu kiliŋo a ye murundi wo le kono. Hani ka a taa Sidi Njaay faŋo dammaŋ, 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 dammaŋ na. Adama ye wo muŋ dammaŋ laa a faŋ kaŋ. Mandinkoolu ko pompiteeri bo diŋ kiliŋ na toloo, a buka pompiteeri bootoo bee tiɲaa, bari a ka a bee sunkandi le. Hani ka a taa Sidi Njaay dammaŋ na, Adama Barrow, moolu te yamfa la a ma duniyaa aniŋ alikiyaama, ate niŋ Sidi Njaay niŋ a kuukeɲoo toomaalu. Alamaa Ala Taala Mansoo, Ala niŋ bii jumoo horomoo to. Alamaa Ala Taala Mansoo ye kiitoo kuntundi Adama Barrow teema duniyaa aniŋ alikiyaama. Ate ye a miira a be neemoo le kono, a ye a soto le, bari, ndeysaan, moo maŋ ke Ala ti de. Bari Ala ye miŋ fo, kiilaa ye miŋ fo Alkuraanoo kono, ɲiŋ ali tara ko wo le maŋ ke nakari kumoo ti. Aduŋ Ala Taala maŋ soŋ moo ka ke hadama daafeŋ ti miŋ si nakaroo ke. Billahi Adama Barrow, nakaroo be bo la i niŋ i teema le. I ye moolu nakari, bari Ala te i nakari la. Aduŋ Ala duŋ maŋ koronto nii kotoo wo. A be a bondi la le, a be juloo joo la le. Haa, n Bama Silla Kunda musoo la donkiloo. Juloo joo, juloo dunta le, ali n na juloo joo, ɲiŋ ne mu foloo ti. Ko ɲiŋ i be ɲiniŋ na, i be koto karoo ŋa ɲaa la, bari niŋ i ye i soto i si taa i bula Kumba deŋo la, i be i faa yonda taariŋ. Ko bii kewo saaroo, kewo ye muŋ ne, kuma diimaa tonontaŋo, kewo ye muŋ ne. Adama Barrow, Ala, ɲiŋ ŋa ɲiŋ donkiloo miira, n kana miira Adama Barrow be miŋ ke kaŋ. I ye a loŋ n Bama la ɲiŋ donkiloolu mu Alkuraani kuloo le ti. Billahi wallahi, bari Ala be joo, Ala be kiitoo kuntu la i niŋ Adama teema le. Haa. Adama be sii la ko maani bootoo 700. Bii maani bootoo 700 siidulaa jelu le ka maani bootoo soto Gambia bankoo kaŋ? Adama la kontoŋ niŋ sii maŋ daa saama, laadulaa feetoo fata jaata kendeyaa. Feŋ feŋ niŋ maŋ Adama maŋ ke. Adama moo soto naa faŋ ye kunuŋ ko koobaa niŋ kunuŋ. Bii ɲaajaa ye wo soto. Adama ɲanta i miira la le. I ko niŋ i takita i boyita i sanoo tomboŋ. I lamana i taki i boyi dulaa jiibee, i taki dulaa jiibee. Bari Adama maŋ Ala je, a maŋ kiilaa je, a maŋ Gambia je, a maŋ Gambia diŋolu je. Adama ye a miira a jolonta ɲiŋ kaŋ, ɲiŋ dulanto le, walla a falinta jee le. Bari, ndeysaan, fulanjee maŋ tambi kawandi la, kuu te faŋ na bataa ti jee. Adama maŋ a miira ko mansa foloolu minnu siita, wolu wulita ɲaamiŋ, wolu siita ɲaamiŋ, aniŋ i wulita ɲaamiŋ. Ate la mansayaa siyo kono. Bari a maŋ i je, a maŋ i moyi. A be Seetaani bulu, Seetaani be a bulu. Bari Ala de, Ala niŋ bii jumoo horomoo to, Alamaa Ala Taala ye banku diŋolu la hakkoo bondi Adama niŋ a la mansakundaa bala, duniyaa aniŋ alikiyaama. Billahi, nte ka wo le sujudi Ala ye. Alamaa Ala Taala ye ɲiŋ horomantayaa niŋ dooyaa wulindi. Kaatu i ye n toora le, Alamaa Ala ye a tooroo bondi i bala, kiilaa horomoo barka. Moo bee ɲanta sujudi la i ye Adama Barrow la mansakundaa danka. Kaatu Ala la sooki mansakundaa le mu. Ala sooki, kiilaa sooki mansakundaa diŋolu, Adama niŋ wolu le kafuta ɲoo ma, i be bankoo samba kaŋ. Wo le la kaafiriyaa la semboo warata Gambia bii, misilimiyaa ti. Jeenoo la semboo warata, futuuntaŋyaa le siyaata futuwo ti Gambia bankoo kaŋ bii. Haraamu domolaa siyaata halaala domolaa ti. Kuu kuruŋ ke baaralaa siyaata kuu kende ke baaralaa ti. Faniyaa foolaa siyaata tooɲaa foolaa ti. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Mana niŋ i ye i miira Adama la kuwo la, ndeysaan, fo n si sujudi Ala Taala Mansoo ye, ŋa n buloo dayi ŋa Ala daani. Fo Ala si n sawoo loo Adama ma duniyaa niŋ alikiyaama. Wallahi, a niŋ a la mansakundaa. Adama, niŋ i ye i miira fo kumoolu la, faŋo ye ka fo kumoolu bulu fo. Ala na Adama kiitindoo te koleyaa la. Hani miŋ maŋ karaŋ, i si Adama kiitindi sako meŋ karanta. Bayiri a faŋo ye a la fo kumoolu bee fo le a ye i bandi. A be fo kaŋ. Adama kiitindoo maŋ ke hani kitaabu sika ti. Billahi wallahi. I be a faŋo la fo kumoolu niŋ a la wideyoolu landi la doroŋ, a banta. Bayiri ko evidence. Seedeyaaroo. Haa, a banta. Bari a te ntelu jaŋ nakari la, Ala ye n nakari de, hani. A te taa duŋ na ɲoo to, Ala ye a dundi ɲoo to de, hani. A te miŋ duŋ ɲoo to, Ala be wo le bondi la ɲoo to. A te ntelu nakari miŋ na, Ala be wo le tooɲaa lankenema la. A te wo loŋ na fo niŋ a fanaŋ na tiloo luŋ siita, a be siiriŋ, a be taraliŋ, i be a ke kuwo fo la a ye. Wo tumoo, a be a loŋ na le. Ate ye Yaya Jammeh ke kuwo fo le, moolu be ate fanaŋ ke kuwo fo la le. Yaya ye Jawara ke kuwo fo le. Ate ye Yaya ke kuwo fo. Ntelu fanaŋ be ate ke kuwo fo la le. Wo te baayi la fereŋ. Ali bee ŋa sujudi Ala Taala Mansoo ye, ŋa Ala daani. Feŋ feŋ niŋ i be Ala ye, i be kiilaa ye, i be Ala niŋ kiilaa ye, i be i la kaburoo ye, i be i la duniyaa niŋ alikiyaamoo ɲiniŋ kaŋ Ala bulu. I ye a loŋ ko Ala Taala Mansoo le ye hadamadiŋo ke maniyo ti. Wallahi, wallahi. Niŋ i silata Ala la saayaa ɲaa, i silata a la kaburoo ɲaa, i silata a la jahannaba ɲaa, i be soŋ na le ko Ala le sotota, mansoo miŋ na mansayaa te baŋ na, a buka jinkoo saka a si ɲina. A buka jinkoo saka a si siinoo. A maŋ ke ɲina mansa ti. A buka a duŋ ɲoo to, a ka a bondi ɲoo to le. Aduŋ a maŋ koronto a la joŋ koto. Niŋ a je a ye jahannaba niŋ arijanna daa, a ye a loŋ a ye a daa miŋ kamma. Haa, Adama ɲolu siifaalu niŋ Siidi Njaay ɲolu siifaa, Fabakary Tombong Jatta ɲolu siifaa. Ɲinnu buka i miira alikiyaama la, Ala la yankankatoo la. Non. Ɲinnu ke duniyaa ye ɲiŋ ɲaa doroŋ, itelu be miŋ kono, wo ye tara jee doroŋ. Yoo, n baadiŋolu, ŋa a moyi le, Lamin Kan a ye miŋ saata. Ŋa a la kumoo moyi baake. Ŋa a la kumoo moyi. Koni Adama Barrow la mansakundaa. I ye a je, the worst thing is, Barrow, Français ko ɲaadi, non seulement il n'a rien fait pour nous, but in reality, a ye domandiŋo muŋ tara m bulu, a ye wo le taa. A ye n na domandiŋo muŋ tara m bulu, a kendemaa fanaŋ a ye a tiɲaa. Ɲiŋ ne ye a tinna kuwolu koleyaata baake bankoo diŋolu kaŋ. A ye kuwolu tiɲaa baake le de. Bari wo la kuwo, a miiroo faŋo koleyaata le, n ka wo le faŋo fo i ye. Much more talking about what you have done to the country. A balafaa warata le nak, honestly speaking. Balafaa warata baake. Bari ɲiŋ bee mu bankoo diŋolu le ti. Nte le ɲanta ŋa n loo dulaa loŋ. Nte le ɲanta ŋa a loŋ n ɲanta ka ke ɲaameŋ. If not, n be n faŋ je la kuu kono muŋ maŋ diyaa n ye. Anduŋ hani a maŋ ke ntelu faŋolu dammaa ti, bari n na dimbaayaalu munnu be naa kaŋ saama. I ye a miira n be n hakkiloo tu kaŋ ne ko dimbaalu le be ntelu bulu. And they have a future. But unfortunately, n bee munnu ye a loŋ ko i ka tara ɲiŋ kuruyaa kono, i ka i miira miŋ na wo le i faŋolu dammaa ti, walla i dammaalu la dimbaayaalu. Majority of the perpetrators in Adama Barrow's administration, wallahi, i diŋolu te tara, i diŋolu buka tara jaŋ. Hani i la musoolu ɲanta ka wuluu, i ka i samba tubaabudulaa, i ye wuluu jee. I ye i la nationality soto noo. Unfortunately, this is what is existing in Africa. Ali ka ali lafi n na ɲaatonkoolu ye ke kendemaalu ti. Moo muŋ ye a loŋ ko ite maŋ laa ko n diŋo ɲanta ka wuluu noo, nte be bankoo muŋ ye a loŋ ko n be ɲaatonkayaa ke kaŋ jee. N ka n diŋo samba banta le, n na musoo samba banta niŋ a konomaata puru a ye wuluu jee, puru wo ye wo la banku diyaa soto noo. Ali ka ali lafita le wolu ye ke ntelu la ɲaatonko kendemaalu ti. That is completely impossible. Adama Barrow fele ɲiŋ ti, a ye karambuŋolu bee fili ntelu la ɲiŋ bankoo kaŋ, a ye a diŋo ci kaŋ koto copet, a ye a samba Amerika, ko a ye taa karaŋ. A ka bankoo la naafuloo ci ka jee a ka a karandi Amerika. Koni kuu doolu be jee, wolu mu hakkiloolu ti waayi. A maŋ jari moo ye wo fo moo ye. That is very clear. Ali ŋa taa niŋ hakkiloo la. Ka ali tentu, ka ali jayi, ka ali niŋ baara, ali niŋ ali baadiŋ maa Pamaani, ali abaraka baake ali la lamoyi kuu ɲiimaa la.